Minisita wa gavumenti z'ebyanga Raphael Magezi bwanyima y'okwanjurirwa enteekateeka egi yahika nagiteeramu ebituri bwanyima y'okushanga ngu enteekateeka egi terikworeka ebikozirwe hamwe na n'ebirimu nibikorwa omu myaka ebiri n'ekicweka ehingwire. Special focus will be to increase the quantity and quality of Mbarara City's economic infrastructure, paving of new roads, rehabilitation, routine maintenance as well as street lights. You want me to launch a plan of 5 years as we begin the fourth year? Ebyo noija nk'okundeeba omutwe gwangye tigurikukyenda. Actually it helps you worship kumanya Mbarara ahu etandikiire 2020, 21 mukozire ki? Ni biki ebihikirweho Mbarara z'omu by'enguudo, z'omu by'amashomero? Nangwa tugambire abanyambarara oti obu naaba meeya, first grade omu primary nkasanga ziri 120 hati nyine bibiri ashatu. Minisita Magezi nagamba ngu omu nteekateeka egi tibarayebuurize n'ahari za Division Councils. A plan especially in local government cannot be a good plan unless it conforms to section 36 of the Local Government Act. You read 35 to 37 including the planning unit. Council, the city council, the division council is the planning authority. Minisita Magezi yaatangaarira n'engyera ey'omukoro ogu ogw'okutongozaho enteekateeka y'entunguuka y'orurembo Mbarara gwakorwamu ogushereka omu hoteeri omu mwanya gw'okugwanjurira abanyambarara abarikushashura emishoro. Kwonka omukoro ogw'okulonkinga development plan ya city ya Mbarara it's not a small function because we want to move with the people. Omuntu ari omugyezi mwongyere akasente mushashure sente za park. Niiwe orikuvuga hanu ya taxi naija kubuuza ati kwonka ahu mpakingire nohareeba? Kasasiro eri aha nogireeba? Ebiina wabireeba eby'omu tawuni hati nkushashure eza nkahi kandi orutindo hariya rucwekire okwa nanka hariya. Minisita Magezi yayongyera yajumirira obushomankuzi oburi omuri kanso ya Mbarara City obuzingamize entunguuka. So niinyenda kukushaba Omwami Kakyebezi oreebe ngu iwe na RCC na Town Clerk mukore tiimu etarikuhendwa ey'okurwanisa oburi bwa sente za gavumenti omu city ya Mbarara at all levels. Bamwe ahari ba kansara basiima eki minisita yaakora barikugira ngu byona ebikozirwe kukaba kuri okuronda omuhanda gw'okuriiramu esente. So really ninkireeba ngu n'ekintu kiri very fake, I'm sorry to mention it but it is very fake. Tihaine ekirikuza kuyamba omunyambarara just ni document nk'oku naanagambire ngu nibatusomera Baiburi ei tutarikumanya ei baagihandiikiire. So the minister was very right, there was no community participation and itwe nkaba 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 divisions nkaba honorable councillors ba ba local, lower local governments uh, of course minister ekiyagamba nitukyagira. Eki minisita yaahabura, eky'okubanza hati okuza aha mid term review kihikire kandi kihikire kimwe ahabw'okuba tutwire nitukora projects eziri omu puraani egi kwonka nitwenda kugaruka kworeka abantu projects ezitsigaireyo omu puraani egi niziiha. Omu nteekateeka y'entunguuka egi haaba harimu ebintu mushanju ebi Mbarara City ebaire eyebembiize eby'entunguuka ebirimu eby'amagara, eby'obwegyese, okukora enguuto hamwe nana ebindi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.